Mbodi Television, Mbodi TV, TV eza radio te. Botala milinga ekobima après makambo oyo. À tout à l'heure. Franchement, Ni moyo wanyi wonso. je ne savais pas Tshivua kumumanye. que Daniel prêchait. Wani Daniel uvua uyisha ni hinaho. Il a commencé à prêcher. Mubangishe diyisha. Je ne savais pas. Meme tshivua mumanye ne udi uyisha to. Je vous le dis sincèrement. Ni moyo wanyi wonso ndi nduambila malu aa. J'ai connu pour la première fois que Daniel prêchait par sa maman. Nanku bua musangu wa kumpala ungamanye Daniel udi uyisha, mamuende kudi mungambila. Tu connais que Daniel prêche? Yene ukadi manye ne Daniel udi uyisha anyi? Daniel? Manye Daniel Prêcher. uyisha. Non. Abi. Mm -mm. Il dit non, je te dis la vérité, Daniel prêche. Ndi nkuambile bushuwa, Daniel ukadi uyisha. Il a prêché chez un frère tel. Muyisha mua frère Kangeng. Je, il a prêché chez un frère tel. Muyisha mua frère Kampanda. Mini, mm -mm. Oui. Ashisha. Je commençais à voir des gens qui m'appelaient de l'Afrique du Sud. Ki bantu kubanga bambikila lua ku luseke lua ku Afrique du Sud. Non, Daniel prêchait quand il était ici. Avo Daniel kwetu kune wasu vuyishi. J'ai dit à sa sœur. Meme kuambila ya yenu. Mais comment toi tu ne me dis pas? Kadi wewe konso ku muvuima kungambile bwalu mbishi. Papa, on te connaît très bien. Yeni ka papa. Entu buba kuhanganyi. On ne pouvait même pas avoir l'idée de te dire. Ah, On disait que tu allais vraiment rejeter ça. Atu yimuka buima kuti wina shimulungenyi bwa kukwambila kuti mai tetu bakwambila kwa kuita batona benga. Je ne suis jamais resté avec Daniel pour lui dire voilà, Chimwani kusomba kudiba je te prépare. Ni Daniel bwa kumwambila ni mwananyi. Je te prépare. Ndi nkulongolola pi, ndi mbanga di kulongolola pi. Jamais. Diba nashi chimwehere, chimwani kumuteka À hanshi. aucun moment. Diba nashi chimwe, chimwani kumuteka hanshi bwa kumwambila malwa nashi. Il a prêché chez d'autres personnes. Muyishe masansha bakwabo. Chez d'autres pasteurs. Ba pasteur bakwabo. J'ai commencé à voir seulement des rumeurs. Meme kubanga tende rumbone manungenye a ufumina kwinako. Un jour, Dinga dito. quand j'ai eu beaucoup de rumeurs, de rumeurs, Anga hechi manungenye abonya ba ufumina kumpenga. Je lui ai demandé de prêcher. Meme kumwambia ni lelo tuishako. Pour moi, Bwani meme. je voulais mettre fin à son problème. Mvonjinga mwa kukosa nsambu yendayi kushika. Mettre fin. Bwa kuimanyika mudi mwendo wa buyishawo. Pour lui dire, Bwa kumwambile ni. Tu vois, Wa munu muwenji. je ne fais pas des aventures. Tenda muso malu amajaka to. Je me suis arrangé. Même Je me suis arrangé. Même kudi longololo. Pour être à l'église à temps. Bwani dibadi mfika kumwekeleze kumpala kwa diba. Que Dieu me traite de toute sa rigueur si ce que je vous dis est faux. Ikala bindi ngambebi mbya mafi. Nzambi anyoka muchiji chenda chonso. J'étais assis. Meme musomba mwabao. Je ne conduis même pas la réunion. Chimulomba nashi masansha ditu kwa dito. C'est le frère Serge à Kinshasa qui a conduit la réunion. Mwana tu Serge wa kusekelwa Kinshasa ki volomba la masansha ditu kwa dito. Puis, il a dit aujourd'hui on va nous prêcher par le frère Daniel. Udu banda udu amen lelu bariba tuisha kudi mwana tu abaluma Daniel. J'ai vu même toute l'église était surprise. Même kumona église yonso mujima uhahuka. J'étais assis, je surveillais. Mvo musomba tahadisu kudi abaluma taha kudi abagashi. Parce que le rôle de l'ancien, c'est de surveiller. Mudimu wa mukulu mutangidi wa kutangila kujoja. Alors, il a commencé à prêcher. Ye kubanda kungoyo wa bambi banga diishi. J'étais assis. Meme musomba hanyima ahu. Avec tout le sérieux possible. Musomba muaba awu ngidie dinu. Non, tout le sérieux. Mumue ne mutangila malu wonso mushindu bua hitakana. J'étais sérieux comme père. Muikala ngumisha malu bu tatu. J'étais sérieux comme pasteur. Mumisha kabidi malu bu mpasata. Donc j'étais deux fois sérieux. Muikala misangu ibidi mumisha malu. Quand il a commencé à prêcher, prêcher, prêcher. Abanshi yisha uyisha uyisha. Je me suis vu debout. Ndi muhaukani ngari muimana kulu. Sans savoir comment. Tshiyi mumvue ne ka ndi muimane kulu bishi to. Je me suis vu lever les mains. Ngadi mudi mwana ngela bianza kulu. Pas parce que c'était mon fils. Tshivua ngela bianza kulu bualu bua umwana wa munda muanyi mudi nzala to. Mais parce que quelque chose me touchait dans le cœur. Bualu kuvua tshintu tshivua tshindenga mu muoyo wanyi. J'ai dit, Meme kuamba ne, Seigneur, Mukalenge, pardonne-moi. Mfuila koku lusa. Je ne sais pas des choses que tu fais. Mema bu muntu tshiena manya bintu bidi wewe Nzambi wenza to. Et quand tu le fais, ne diba dine didi ubienza. Et comment tu le fais? Ne mushindu udi ubienza. Je ne sais pas. Tshiena manya mudi wewe Nzambi ubienza to. Ça me dépasse. Ebi bimpita. Et nous sommes sortis. Masanshi kujika utetu batu. Et nous arrivons avec sa maman à la maison, sa maman vivait encore. Tufika ne mamuende kumbelu utshivua ne muoyi. Vous savez comment les mères sont. Sinu bamanye muyagala ba mawu muyakuikalabu bua bana babu. Pour la première fois, bua musangu wa kumpala. On n'est même pas encore entré dans la maison. Katuyi banji kubuela mu nzubu muine to. Umvua. Wadiumvuile ngayebe. Comment c'était? Umvua. Pata ya kujika. J'ai dit oubliez ça. Meme ni ah lekela bintu abi. Mais au fond, kadi hina hambo ngamba munda munda amu. Je sentais que il y avait quelque chose. Ngumvua ni to kudi tshintu. Je ne l'ai pas fabriqué. Ki meme udi mumusonga, mumuenza, muyishi to. Je ne l'ai pas fabriqué. Tshiena mumufumba, mumuenza buanyi ashala muyishi to. C'était quand je priais. Bivua mvua nsambila. Que je suis tombé, c'est pas une écriture, cette écriture que je viens de lire, je ne la connaissais pas. Ça fait un mois que je connais cette écriture. Mufundo eu tshiu mumanye kukadi ngondo mujima undi mumataha mufundo eu. Où Frère Branham dit, Udi muanetu Bama wamba ne. Je suis content ce soir. Dia mulolo edi ndi ne disanka. De ce que je crois que c'est là de tout mon cœur. Buanyi ndi ngitaba tshina tshintu atshi ne muoyo wanyi wonso. Que Dieu enverra mon fils dans le ministère. Buanyi Nzambi natuma muananyi mu mudimu wa Nzambi wa buyishi. Je dis ces choses Mine malu andi ngamba. Parce que je n'aurai pas le temps de les dire. Bualu tshiakuheta diba dia kuya kuamba to. Donc je le dis une fois pour toutes. Ndi ngambila momu musangu muehela kashidi. Frère Branham dit. Muanetu Branham udi wamba. Dans C'est passé, j'ai cette. Oui, il dit dans l'adoption. Luamba mudisha dia kutekibua anyi kuashibua nsala wa nkusu. Prêché le 22 mai 1960. Matuku 22 a ngondo muitanu tshidimu tshia 135. Paragraphe 235. Ku kasumbu ka 235. Rebecca. Lebeka. Je suis si reconnaissant pour Rebecca. Ndi nsakedila bikola bua bualu bua Rebecca. Son professeur de musique me disait l'autre soir. Mulongeshi wende wa misambu uvua ungambila dilolo dikuabu ne. Il disait. Uvua wamba ne. Oh, si elle continue comme ça, Frère Branham. Eyi, muanetu Branham, Rebecca yeye mutunguluka mushindu eu. Elle sera formidable. Nakala umua bakema bakatshila. Vous voyez? Udi mumona anyi? Elle fait. De progrès en musique. Hadiye wimba udi wimba mu dimba diende ye udi wenda utanta wenda uya ne kumpala. Il dit, Udi wamba. Ça c'est frère Branham. Au muanetu Branham mpindieu. Je veux Sarah à l'orgue. Nanku meme nya ndi njinga bua ne mmona Sarah ku tshisanji ku orgue. Becky au piano. Becky kututa piano. Et je vais voir Joseph à la chaire. Mpindieu Joseph henda mumona uyisha ku ngoyo wa buambi eku. Sarah, Sarah, Becky, Becky, Joseph, Joseph. Tous les trois sont les fils du révérend Branham. Bonso basatu aba mbana ba wa kunemekibua bitambe Branham. Je n'ai pas vu des gens dire Tshina mmona ku bantu biye bamba ni. Ah, il prépare l'église pour que son. Non, Ka, ke ces mukadi Branham choses-là wenza nunku kadi ke mua kulonda bantu ba sont kubashila kele. charnelles. Bintu abi numanye ni bia musunya, bia mubidi. Ils sont charnels. Bintu bidi biakulakula mbia mubidi. Daniel est membre tout comme n'importe quel membre ici. Danyele mmuena kuitabuja anu mudi muena kuitabuja yonso wa mu Zoe udi muaba eu. Ça pouvait ne pas etre Daniel, ça pouvait etre quelqu'un d'autre. Bivua mua kuikala kabiyi Danyele to, kuikalabi kudi muntu mukuabu. Mais c'est toujours un membre de Zoe Tabernacle. Yeye mukuabu au udi anu muena kuitabuja wa mu Zoe Tabernacle. Frère Branham, son vœu. Kadi muanetu Branham tshivua yeye ujingajinga. Il voulait Sarah à l'orgue. Uvua ujinga Sarah ku orgue. Becky au piano. Becky ku piano. Joseph à la chaire. Billy eh, Joseph muikala ku ngoyi wa buambi uyisha. Mais nous, nous voulons. Kadi buetu tetu natu tujinga tetu ni. Que les enfants de pasteurs fument les chanvres. Bana ba ba pasteur bakala bobu bahuitangana ne mfuanka wa diamba. Là vous dites voilà les pasteurs. Diba adi udi uhita mu njila ne bina diamba nenda nenda ah muki bana ba ba mpasta mboba bana ba ba mpasta mbaba. Tudi bakenga. Tuenze bishi. Muana yeye una diamba tangila muana wa pasteur. Muana yeye uyisha. Wana mwana wa pasteur. Donc, on est vraiment bloqué. Momuni tudi bahanga kwa diela kachini kwa diela dinu. Mais frère Branham dit c'est la dernière fois que on va prêcher maintenant. Nanku badi bigenda batuyisha mpindieu ndi mbala tshia ndekelu. Frère Branham dit. Mwana tabanya wamba. Il était avec le frère Demos Shakarian, que vous connaissez. Babasomba ni mwana twabaluma Demos Shakarian, unudi nene bonso abigala bamanya. Il dit dans entendre, reconnaître et agir sur base de la parole de Dieu. Kadi kuyi kwenza malu bilondeshile di dia Nzambi. Prêché le 21 février 1960. Matuku 21 ngondo muibidi tshidimu tshia tshinuka 360. Il dit Mwata wa madi wamba. Paragraphe 196. Tudi ku kasumbu ka milongo ka 166. Frère Demos Shakarian avait vu cette vision si manifeste. Muanetu Demos Shakarian wakamona tshikena kumona etshi tshiujibue. Tshimueneka hatoka. Tshimueneka hatoka. Et ne. Elle s'est accomplie à la lettre 5 jours plus tard. Matuku atanu mamana kuhita, tshikena kumona etshi kuwula tshijajaja anu muvuayi mumona. Il ne tenait pratiquement pas dans ses souliers. Kavua muhanga ne mua kuimana kulu mu bisabata biende. Il m'a appelé. Ki kumbikilaye. Demos Shakarian. Demos Shakarian udi wamba eu. Il a demandé. Ki kukongaye. Comment va Joseph? Joseph udi bishi? Comment va Joseph? Joseph udi bishi? J'ai dit. Meme kuamba ne. Très bien. Bidi bimpe be. Il a dit. Yeye kuamba ye. Est-ce qu'il va, est-ce qu'il a des visions? Joseph ukadi umona enda bikena kumona anyi? Est-ce qu'il a des visions? Joseph udi ne bikena kumona anyi? J'ai dit. Meme kuamba ne. Oui. Eyo. Il m'a parlé de David, Joseph. Joseph mungambila bualu bua David. Le fils de frère Wood, Muana wa muanetu wa balume Wood, qu'il tomberait de sa moto. Buanyi yeye muanetu wa balume wa muanetu Wood eu nakuluka ha ntukuntuku wende. 3 ou 4 jours avant que cela arrive. Ungambila bualu abu matuku asatu anyi anayi kumpala kua muane kukuluka ha ntukuntuku. Tout à fait. Momu ke mudibi. Écoutez maintenant. Teleja mpindieu. Il a dit, Kuambaye. Vous savez, Nudi bamanye anyi. Ces choses, Bintu ebi. Ça se transmet en famille. Bidi bienda mu diku. Bidi ne tshiambu bidi bisambulukilana mu diku. J'aimerais que vous ne puissiez pas mettre cela sur mon compte. Ndi njinga ne kanumbadidi meme bualu ebu to. Mettez cela sur le compte de Frère Branham. Ah, badilayi William Branham udi wamba bintu ebi. Il a dit, vous savez, Bana bamanye anyi. Ces choses, Bintu ebi. Ça se transmet Bidi biambulukilangana. En famille. Mu diku. J'ai dit, Meme kuamba ne. Les biens, Bia bibi. Les biens Bilenge. Ou le mal Nansha bibi. Se transmet Bidi ne tshiambuka bidi. L'un ou l'autre. Biumbuka kudi eu biye kudi mukuabu. Ça se transmet en famille. Bidi biambulukilana kabidi mu meku. Donc, je ne l'ai pas fabriqué. Ki meme udi mumufumba to. Si j'avais le temps, Bungika nansha ne diba. J'allais vous parler de Loïs, Mvua mua kunuambila kabidi bualu bua Loisi. Timothée, Nuambile bualu bua Timote. Loïs, Loïs, Luis, Timothée Timote et Eunice. Ne Eloise. Eunice. Nisi. Eh, eh, Enise, Enise. Eunice. Nuambile kabidi bualu bua Enise. Mwana Amadi wamba. Que le don, Bua ne ma. Le don Diha. Qui était en Timothée Divua mu Timote. Lui était transmis Divua dimusambulujila. Par Kudi. Son aïeul, Ngambo wenda. Loïs. Lois. Donc cette chose était en Loïs, Tshintu tshivua mu Lois. Puis c'est venu à Eunice, Hashishe kusambulukilatshi Enise. Mais Loïs et Eunice étaient des femmes. Enise ni Lois bavua bantu bakaji. Ils ne pouvaient pas manifester le ministère. Ke bavua mua kuleja dihedi dia buyishi to. C'est pourquoi cette chose-là Ke bualu kayi dihedi est tombée sur Timothée. Dia kahonena Timota. Donc ces choses-là, Nanku bintu abi quelquefois, minga misangu pas toutes les fois, ki misangu yonso to quelquefois, minga misangu ça se transmet bidi bisambulukilana biambulukilangana en famille. Gilana mu diku. Vous verrez pourquoi Ninumona bua tshinyi Moïse, Mose qui était un grand prophète, uvua muprofete munene il n'avait que deux enfants. Mose uvua ni bana ne babidi. Vous connaissez cela Nudi bamanye bintu abi si vous lisez la parole. Henuikala nunubala di dia Nzambi. Gershon Uvua ne Gershon et Eliezer. Ni Eliezer. Mais Kadi dans le service sacrificiel, mu mudimu wa buakuidi ni Gershon, ni Gershon ni Eliezer, ni Eliezer personne n'était là. Kakuena wakabuela mu mudimu wa buakuidi nansha. Dans le service sacerdotal, Mu mudimu wa buakuidi il n'y avait que les enfants de leur oncle Aaron. Anu bana ba tatuabu mukuabu Alona. Mais pourtant, Kadi habi Dieu a appelé Moïse. Nzambi mubikile Mose mueshe mudimu munene. Il était un grand prophète. Mose muprofete wa tshikunda. Mais Kadi mubenda bana quand j'ai vérifié la Bible, anga balulile mukanda wa Nzambi j'ai trouvé que Gershon mukumona ni Gershon et Eliezer, ni Eliezer c'était les gens. Soumis à des bas travaux dans le temple. Bavua bantu bavua benza midimu ya mishadile ya mu ntempelu. Garder le temple, Kulongolola ntempelu, garder les choses. Kulama bintu bia mudimu bia mu ntempelu. Mais le service sacerdotal, Kadi bua kuenza mudimu wa buakuidi, il n'était pas là. Gershone ne Eliezere ke bavua benza awu mudimu to. Dieu appelle qui il veut, Nzambi yeye udi ubikila udiyi musua, quand il veut diba didi musua, et au moment où il veut. Ne mu tshikondo tshidiye Nzambi musua. Je parlais de ça Mvua ngakula bua bintu ebi pour vous dire bua kunuambila ne que peut-être pendant le mois de juin, je suis sûr que je ne serai pas là. Minga misangu bua mu ngondo muisambombo meme ne mutuishibe ne ngondo muisambombo. Mbodi Television, Mbodi TV, TV eza radio te. Botala milinga ekobima après makambo oyo. À tout à l'heure.